Rating lu boleh kali ya? Boleh. Oke, let's go. Halo, nama saya Mufatan, aka Tuan Ungu. Pengaruh apa sih yang ngebuat lo pengen jadi rapper? Pengaruh ya buat jadi rapper. Awalnya tuh karena papa vokalis band ya. Punya beberapa lagu, saya juga suka nyanyiin waktu kecil tuh waktu TK atau SD-an gitu. Terus waktu nyanyi dibilang fals terus gitu kan. Terus waktu emang waktu itu zamannya televisi ya. Zamannya boy band gitu. Terus kan di boy band tuh ada part yang rap kan. Ada part rap waktu TV gitu, acara apa lupa, bagian perform rapnya itu kayak ditepuk tanganin banget gitu tuh, kayak keren banget gitu. Terus mulai suka gitu, mulai ngapalin lirik rap, terus masuk ke ngeberanin diri masuk ke komunitas rap tuh 2019 akhir lah, Sapara Kanjeng Sukabumi. Baru-baru juga berarti ya kan? Ya. Oke, gimana sih tanggapan nih tentang kritik terhadap isu-isu penggunaan bahasa kasar yang ada di dalam lagu? Kalau menurut saya ya, maksudnya okay sih, nggak apa-apa. Itu salah satu cara kita mengekspresikan sih, menggunakan bahasa sehari-hari kita atau apapun itu. Terus kalau rapper nih harus bisa nyanyi juga? Nggak harus sih, nggak harus. Cuman kalau bisa nyanyi itu poin plus sih. Dari 1 nih, saya 10, seberapa pede dengan hasil karya lagi nih? Berapa ya? 9 deh. 9 deh. Satunya kenapa tuh? Satunya karena manusia. Masih banyak kekurangan. Ada perbedaan gak yang dirasain sebelum sama sudah jadi rapper? Perbedaannya gak ada sih, masih manusia. Masih manusia? Oke. Okay. Siapa orang yang paling nge-support banget nih? Anak-anak Sukabumi sih. Itu pada support banget, misalnya saya perform, pada datang atau ngebikin video musik itu pada bantuin tuh anak-anak Sukabumi sih. Shout out buat Abdul Musi Saukani, Haidar Ali Basir, anak-anak Separa Kanca, Adianzo, MZTP, Whiskey Rose, Fadli Rivaldi, oke lah banyak. Maaf ya gak kesebutin. Who the best rapper? Menurut lo siapa? Kalau lokal tuh Lazy. Kenapa tuh? Itu saya suka aja sama permainan liriknya tuh, gokil banget, keren gitu, gak kepikiran. Itu dari Indo. Kalau luar banyak lah secara segi flow sih. Kalau lo nggak jadi rapper, pengennya jadi apa? Pengennya jadi director film, karena SMA juga basic film, terus suka lihat film dari kecil gitu. Kayak gimana sih bikin film gitu, mungkin orang-orang ini aja gitu yang bisa bikin film, ternyata masuk sekolah film dan pengen sih. Apa nih yang lo pikirin pada saat lagi buat? Kalau buat lagu semua dengan perasaan sih gitu, kayak nggak harus kayak konsisten terus bikin lagu, kadang mood juga. Jadi gimana ya, lagu tuh kayak ibaratnya kita seorang fotografer gitu yang nangkep momen itu sih. Dari semua lagu yang lo buat nih, mana yang paling best? Paling best tanpa judul. Aku cari jago, penuh tanya siapa aku. Keluar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Kejutan. Wow, ini kejutan, ini kejutan. Oke, itu best sih. Tanpa judul guys. Tanpa judul tuh itu tentang lagu tentang overthinking ya. Itu tulis waktu-waktu di Sukabumi, waktu belum ke Bandung. Nulis lancar, langsung recording. Biasanya saya lama gitu, agak perfeksionis nulis liriknya. Tapi tanpa judul itu cepat dan wow gitu, gak nyangka aja sama dia. Anjingin lirik, oke. Okay, tapi lain juga oke okay sih. Ku ikuti kata hati walau ia bisu. Gokil sih liriknya, menurut aku ya. Yeah. Ku ikuti kata hati walau ia bisu. Kayak ya udah aja kita ikutin apa kata hati kita aja, tapi hati nggak punya mulut gitu, iya. Bisu. Selama perjalanan di rap, pernah ada masalah nggak sih? Belum ada sih. Belum ada. Biaya doang. Biaya doang. Oke. Di rap sendiri mau bawain lagu apa? Yang pertama tanpa judul, yang kedua keluar sangkar. Nice. Rise. Yeah. Tanpa judul. Sini, pikiran jauh di sana, di dalam ruang sendiri, waktu habis berkelana. Ya aku cari aku, penuh tanya siapa aku, apa benar di tempatku, lalu siapa itu aku. Ragaku di sini, pikiran jauh di sana, di dalam ruang sendiri, waktu habis berkelana. Ya aku cari aku, penuh tanya siapa aku, apa benar di tempatku, lalu siapa itu aku. Langit
sudah tertidur, mata belum terpejam. Asik mengobrol dengan pikiran bisa lebih dari satu jam. Terendam lalu merendam dalam pikiran sangat dalam. Belum bertemu walau sudah menyelam di laut pikiran. Semoga aku tidak tenggelam. Kau lihat aku penuh percaya diri, tanpa tahu ragu terkadang bersembunyi. Bukan cuma kubur di makam, tapi ku kan galiku lebih dalam. Jadi macam dia ingin, tapi jangan penuh. Kenali yang ku suka itu jauh perlu. Beranjak dewasa bertambah tanda tanya. Cari siapa yang dapat bawa ke atas sana. Apa nanti refleks ku akan ada. Pikiran sering beradu argumen sebelum tidur. Sudah-sudah biar berlalu. Ku ikuti kata hati walau ia bisu. Ku ikuti kata hati walau ia bisu. Yeah, lepas jauh-jauh, lepas jauh-jauh, lepas lepas jauh, mainku harus lebih jauh. Ragaku di sini, pikiran jauh di sana, di dalam ruang sendiri, waktu habis berkelana. Ya aku cari aku, penuh tanya siapa aku, apa benar di tempatku, lalu siapa itu aku. Ragaku di sini, pikiran jauh di sana, di dalam ruang sendiri, waktu habis berkelana. Ya aku cari aku, penuh tanya siapa aku, apa benar di tempatku, lalu siapa itu aku. Yeah, Mufatan. Aku dapat stigma dari para dewa, dari mulut ke mulut membuat harga diri rendah. Oke, fuck lah, Mufatan lawan semua serigala penyendiri. Beradu dengan para domba walau tanpa bekal. Ilmu kebal, coba tes mental, aku takkan mudah mental. Berdatang mata sinis dan segelintir tawaan. Aku di kota orang kembali ke awalan. Berebut mahkota, merebutkan tahta. Dunia kompetisi bagi para calon raja. Harap karpet merah serta tepuk tangan. Namun dalam mudah walau punya semangat muda. Sulit didengar jika sebagai figuran, hanya pajangan penambah hiburan. Terlihat noda, ayo meriah. Karena namaku bukan topik namun jadi perbincangan. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat, selamat keluar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat kau telah di luar sangkar. Selamat, selamat keluar sangkar. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tahu sabulan. Jadi sini rodeo ku tunggang. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tahu sabulan. Jadi sini rodeo ku tunggang. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tahu sabulan. Jadi sini rodeo ku tunggang. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tahu sabulan. Jadi sini rodeo ku tunggang. Tertampar oleh realita ketika mulai bertambah usia. Terbuka mata lihat anjingnya dunia. Terpajarlah sinar gulita yang kulihat. Yang sudah jadi orang belum tentu jadi manusia. Semuanya asik dikala kepala belum berisi. Ketika nafasmu berembus itu kompetisi. Untuk apa berharap kembali ke masa dini. Cari tengah terbangkan oleh rasa takut menghantui. Keluar dari zona nyaman. Sekedar mencari rasa nyaman. Keluar dari zona nyaman. Sekedar mencari rasa nyaman. Dia paling manis, yang paling didamba. Nama dia uang di dunia primadona. Hati-hati oportunis untuk kau yang baik hati. Dunia memang jahat bagi kau yang punya hati. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tak usah pulang. Jadi sini rodeo ku tunggang. Hidup itu keras, mungkin kita yang lunak. Mimpi itu mudah di lapangannya sukar. Bercinta dengan takdir tak usah pulang. Jadi sini rodeo ku tunggang.